Ассаламу алейкум, каналымыздың көрушілері. Неке алдымызда көріп тұрған үй сатылады. Яғни, бұл 25-ші А микрорайон. Сондай коттедж сатылады. Мына көшеміз неке Арзу 13-тің 1 деген көше. Осы үй сатылады. Та қазір біргілікте көріп өтеміз. Жайдың майданы 8 сөтік бойы сапанған. Секіріп, қазір бір шеттен көрсетіп өтемін. Неке, бұл кіреберісіміз, бұтарабымызды. Сыртқы туалетіміз, яғни соғырақ бос орнымыз бар. Арман қарай ішке кіріп, атыз бетке қарай шығып кетеміз. Бірінші сырт тарапларын көрсетемін. Неке ішке кірген жеріміз, но коридор. Мына тарапымыз летний кухня дейді неке. Летний кухнясы. Енді мына тараптан сыртқа шығып кетеміз. Азыр сырт тарапты бір көрсетемін, сосын ішке кіріп көрсетемін. Неке атыз тарапке өтсек, сондай тапшан. Жүзімзар, яғни ана басқа шеген жүзімдеріміз бар. Бұна тарапымыз атызы, егістілік майдан. Неке жүзімдерді көріп тұрсыздар. Бәрі мүйелеп тұрды. Сондай ана басқа шеген жүзім. Так. Неке арман қарайым айланып кеткен жүзімдеріміз. Ортада еріклеріміз бар. Басқа да мүйелеріміз бар. Ана ажақларымыз. Қора, яғни мал қора, тауық қора, құлдасы қораларымыз. Мынадан кейінгі көше бетке шығып кететін артқы дарызамыз. Ар жағы асфальт, үлкен көше. Неге жай сырт атыс тараппен көрінісі. Жаңа айтқандай 8 сөтік коттедж жайларымыз. Енді ішке тараптарын бір қатар көрсетіп өтемін. Ішке кіреміз, сондай коридор, бейменде осы жерде отырсаған болады. Арық тарапында телевизор көріп отыратын жеріміз, шай ішетін жеріміз неге. Так, бұл жерде газ, тоқ, су, хаммесі жақсы ғой, а? Бәрі бар дейді, газ, тоқ, су, хаммесі бар. Сондай екі бөлме. Свет өшпейді. Бұлай қараймын неге. Тағы да бөлмелеріміз бар. Ар жағына есінсе, екінші этажға көтерілетін. Так, мынау котелный ма деймін? Иә, баня. Так, мынау банямыз. Баня әмді ішке туалет. Енді бұл тарапта зал екен бұл. Неке, зал. Так, неше бұл залыңыз? Жетіге ғой. Аха. Жетіге төрт деген осындай үлкен зал. Кең төбелеріміз плита. Так, енді. Бұл тарапымызды спальни. Неге? Бұл спальни комнатымыз. Енді бұл төмендегі бөлмелерді көрсеттім. Мына жерден екінші этажға шығып кететін лестницамыз. Енді жоғарыда бір көрсетіп өтемін. Екінші этажға көтерілеміз. Екінші этажымызда тағы бар спальни бар неге? Тұрмазаңыз, сондай бір спальни. Бұған қарама-қарсы тарапында тағы да бір екі бөлмеміз бар. Бұл спальни есабында сондай бір бөлме. Так, төбелеріміз плита. Мына тарапта тағы бір ішке сыртқы бір бөлмеміз бар. Бір-біріне ішке кіріп шығатын. Так, бұл тарапымыз енді. Балкон. Балкон, яғни қладып кесабында тұрпты әзірді. Сында жағдайда. Жайдың бақасын 900 миллион сом айтып отырпты. Келісімді бақады деп отырпты. Келістіреміз, яғни көрдіңіз жаңа. Жайдың көлемі жер майданы үлкен. Екі этажлы коттедж. Беймелі қабарласы сөйлесіп көрсеңіз болады. Келісімді бақады. Екранға телефон нөмірлен жазып қоямын. Емелел қабарласып, сөйлесіп көрсеңіз болады.